ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লং তরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। কিন্তু সবাই বলবে তোমার থেকে কম রোজগার করে, তোমার খারাপ লাগবে না? মোটেই না। ছেলে হীরের টুকরো। ছেলে হিরে, তুমি হিরো, তাহলে আমি কে? তুমি তো আমার চমক। আমি তোমার চমক। কিসনা। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। যখন কিছুই ঠিক চলছে না, আর একটা ভুল সিদ্ধান্ত নেবেন না। শুধুমাত্র পরীক্ষিত গ্রহরত্ন কিনুন, মনের শান্তি অক্ষুণ্ণ রাখুন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। ধনতেরাসের আয়োজনে গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে ধনতেরাস ধন বৃদ্ধি। 3রা নভেম্বর থেকে 12ই নভেম্বর পর্যন্ত অফারে আছে প্রতি গ্রাম সোনার মজুরিতে 25%, হীরের গহনায় 15% ও গ্রহরত্নের মূল্যের ওপর 10% ছাড়। ডেইলি লাকি ড্রয়ে তিনটি স্বর্ণ মুদ্রা, মেগা ড্রয়ে দুটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। রয়েছে আপনার ঘরের পুরনো গয়নার পরিবর্তে নতুন গয়না এক্সচেঞ্জের সুযোগ। ধনতেরাসের অফারের দিনগুলোতে রবিবারেও আমরা খোলা আছি। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, পিএনবির বিপরীতে আগরতলা ও সেন্ট্রাল রোড, শিলচর, আসাম। তুমি অপরূপ সুন্দর, তুমি স্নিগ্ধ প্রকৃতি, তুমি অকৃত্রিম গুণী, তুমি রোদ ঝলমলে হাসি, জ্যোৎস্না আলোর রশ্মি তুমি, তুমি সাক্ষী স্বয়ং অগ্নির। তোমার পরশে সাজবে রমণী, প্রেয়সীকে সাজাবে তুমি। তুমি মা কুঞ্জশ্রী, দক্ষ কারিগরি ও আধুনিকতার নতুন ঠিকানা। মা কুঞ্জ। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লং তরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লং তরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লং তরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লং তরাই। লং তরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লং তরাই, লং তরাই, লং তরাই। কিন্তু সবাই বলবে তোমার থেকে কম রোজগার করে, তোমার খারাপ লাগবে না? মোটেই না। ছেলে হীরের টুকরো। ছেলে হিরে, তুমি হিরো, তাহলে আমি কে? তুমি তো আমার চমক। আমি তোমার চমক। কিসনা। Khulumkha, ang Salomi Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainailayano tinini koktwma bokhorokrok. Huijak koktwmani bisingtwi phatar hasteo thangnai JK02 AR 3044 marini khungsa truck malkhungni tyre bisingo naitugwi manjakha 96 packets sidi kwran. 96 packets bisingo tongo 151 kg 500 gram sidi kwran. Patimungo malkhung sonai tei bini assistant no romkha Baijalbari outpost ni police. West Tripura achukthani candidate Biplab Kumar Deb ni pirmungo phasalo Sonamurani Boxanagar Community Hall nogo khwlaijakha BJP bodolni kaisa kokchap panda. Chati kwthar mwswngwi pandano chengsai rwkha hasteni kwcham montri okra Biplab Kumar Deb. Saksakni nokno hor sunwi nokni kharwi thangkha nokphang Sayon Das. Hor nangmani koktwma mankheno amchaio thangwi soikha khungsa fire engine. Patimung phasal sarigo Telemura thanani Gamaibari Kalitila amchaio. Integrated Aqua Park swnamnani bagwi haktor haphangni bwkhaktwi khwlaijakha puila beremni fund sanction. Hasteo nangmani a production khwlainani bagwino naharjakmani o samung bwtang. Phasalo kaisa pandani bisingtwi Dosrambari amchaio phiyogwi rwjakha Saidar Twisa Sub-Zonal Tangnok. Chati kwthar mwswngwi kwtal Sub-Zonal Tangnokni doglamno phiyogwi rwkha TTADC ni Chairman Jagadish Debbarma. Phasal sanja jorao TR 01 T 0780 marini khungsa Tata Indica malkhung khungnwi bike no thutai kwlangma bai thwimarajak TSR Jawani bwsajwkno khobwi khorokba. Tabuk koktwma sukrubwi. Huijak koktwmani bisingtwi phatar hasteo thangnai JK 02 AR 3044 marini khungsa truck malkhungni tyre bisingo naitugwi manjakha 96 packets sidi kwran. 96 packets bisingo tongo 151 kg 500 gram sidi kwran. Patimungo malkhung sonai tei bini assistant no romkha Baijalbari outpost ni police. Sejaknai manwi khwnwini naitukmungo ongkhorwi haino hai tei kaisa kaham manmari mankha Baijarbari outpost ni police. Phasalo huijak koktwma sokpai phimani Baijarbari outpost o phatar hasteni kaisa lori malkhungo kwbangma marini sidi kwran tlangwi thangwi tongo hwnwi. A koktwma mankheno Khowai thanani Belphangnaka point o police rok JK02AR3044 marini kaisa lori malkhungno kasumani. Aboni yagulo hangkorni District Additional Superintendent of Police tei Khowai Sub Division DCM ni manjakmungo a malkhungno naituknani chengkha. Aro lori malkhung tyre o naitugwi manjakha 96 packet bisingo 151 kg 500 gram sidi kwran. Patimungo malkhung sonai tei logio tongnaino romkha Baijalbari outpost ni police. Borokni mung Robi Kaur tei Chandan Paswan. Borok khoroknwino phatar haste Himachal Pradesh tei Bihar ni hwnwi koktwmao saimankha. আজকে আমাদের গোপন সূত্রের ভিত্তিতে আমাদের বাইজলবাড়ি আউটপোস্টের ওসি শ্রী রিপন উচুই, উনি খবর পান সকাল 8টা নাগাদ এই গাড়িটাকে আটক করা হয়। তার মধ্যে গাঁজা আছে এরকম সন্দেহ, গোপন সূত্রে আমরা খবর পাই। তারপরে আমরা এখন ডিসিএম খোয়াই, ওসি খোয়াই, আউটপোস্টের ওসি শ্রী রিপন উচুই এবং আমরা সবাই সিবিএন উইটনেসদের সামনে তল্লাশি করে এখন অবধি মোটামুটি 70 কেজির মতো গাঁজা উদ্ধার করা হয়। আরও সার্চ অপারেশন আরও চলছে, আশা করি আরও বেশি গাঁজা পাওয়া যাবে। এবং দুজনকে অ্যারেস্ট করা হয়, এই গাড়ির সঙ্গে দুজনকে পাওয়া গেছে, দুজনকে অ্যারেস্ট করা হয়। ছিল স্যার? ওরা মনে হচ্ছে আগরতলা বা মোহনপুর এসব দিক থেকে আসছিল। টুয়ার্ডস ওরা মানে আউটসাইড স্টেট আসামের দিকে যাওয়ার জন্য এসেছিল। আচ্ছা। গাড়ির মধ্যে তো এখন টায়ারের মধ্যে লুকানো ছিল এই গাঁজা। এই তিনটা টায়ার আমরা এখন অবধি ইয়ে করেছি, সার্চ করেছি। তিনটার মধ্যে মোটামুটি আমরা অ্যাপ্রক্স 70 কিলোর মতো পেয়েছি। আরও সার্চ অপারেশন চলছে। গাড়ির চালক বহিরাজ্যের, খুব সম্ভবত উনি বিহারের। আমাদের প্রাথমিক তদন্তে এসছে একজনের বাড়ি বিহার, দুজনের বাড়ি, একজন হিমাচল, একজন বিহার। নাম আমরা পরে বলবো, মানে সাবসিকুয়েন্টলি আমরা জানিয়ে দেবো আপনাদের। Abo hai kheno a khoroknwi romjaknairokno chasalo hangkor dorbar nogo tisanai hwnwi sakha Baijalbari outpost ni police. Khowaini simi Biplobni kokthum, Chini Khorang. West Tripura achukthaini candidate Biplab Kumar Debni pirmungo phasalo Sonamurani Boxanagar Community Hall nogo khlaijakha BJP bodolni kaisa kokchap panda. Chati kwthar mwswngwi pandano chengsai rwkha hasteni kwcham montri okra Biplab Kumar Deb. Phainai Lok Sabha chongbarino bwskango tonwi phasalo Boxanagar Community Hall nogo khlaijakha BJP bodolni kaisa kokchap panda. Chati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha hasteni kwcham montri okra Biplab Kumar Deb. Aro phai manjakha MLA Tufazul Hussain, kwcham MLA Subhas Das, Tripura State House Committee Chairman Shah Alam, Minority Morcha President Bilal Miyano khobwi kubun ojamarok. Abo hai kheno kokchap pandao kok sanani thangwi hasteni kwcham montri okra Biplab Kumar Deb sakha, Tripurani lukurokno pogwi manya hwnwi. আসার আগেই চিনি। বহু চেষ্টা করেছে, জায়গা জমি সব কিছু শেষ করেছে। বহু মানুষ ওকে নির্বাচনে দাঁড় করবো, এইসব প্রলোভন দেখিয়েছে। কিন্তু অন্তত নরেন্দ্র ভাই মোদীর নেতৃত্বে ইতিহাস তৈরি করে আপনারা ত্রিপুরা পবিত্র বিধানসভায় পাঠিয়েছেন, তার জন্য আপনাদের আমি অনেক অনেক ধন্যবাদ জানাই যে এই যে রেকর্ড সংখ্যক ভোট রেখে ত্রিপুরার বুকে এত বড় ডিফারেন্স রেখে কেউ জিতেনি। আর বক্সনগরের মতো জায়গা, আমাকে যখন অমিত ভাইয়ের সঙ্গে, গৃহমন্ত্রীর সঙ্গে দেখা করেছি, তা আমাকে বলে, "वो कैसे संभव हुआ?" हम बोले, "वो कैसे संभव हुआ? वो आप जैसे करते हैं, हम भी ऐसे ही करते हैं, वो तपस्या भी ऐसा ही है।" তো অমিত ভাই এমন একজন ব্যক্তি, যেখানে যে কাজ অন্য কেউ করতেই পারে না, অমিত শাহ করতে পারে। জানেন তো? Paithago teibo sakha, Tripura o buksani simi 28 romwi CPM ni naikolmungno phuisa khibiwi mankha, abo wngwi mankha haktorni montri bokhorok tei hasteni lukurokni chubachu bai hwnwi. Sonamurani simi Musrapni kokthum, Chini Khorang. Sak sakni nokno hor sunwi nokni kharwi thangkha nokphang Sayon Das. Hor nangmani koktwma mankheno amchaio thangwi soikha khungsa fire engine. Patimung phasal sarigo Teliamura thanani Gamaibari Kalitila amchaio. Patimungo saimankha Teliamura bwkhasteni Gamaibari Kalitila amchaini tongnai Sayon Das mungwi khoroksa borok sak sakni nokno hor sunwi kharwi thangmani koktwma. Abo hai hor bachamani nugwi amchaini lukurok hor butharnani bagwi ongkhorlaikha. Aboni yagulo fire service ni adongrokno rohorjakha koktwma. Koktwma mankheno fire service ni kaisa engine phaiwi hor butharma bai hor chwla yaphao phaikha. Abono twino fire service ni khoroksa adong sakha nokni nokphang Sayon Das sak sakni noknono hor sunwi kharwi thangkha hwnwi. আমরা একটা কল পাইছি, পরে গামাইবাড়ি ফরেস্ট অফিসের উল্টার দিকে বাড়িতে আগুনের ধোঁয়া। আইছি, আইয়া দেখলাম, নিজেই মালিক, নিজের বাড়িতে, নিজের ঘরে বলে প্রতিবেশী যা বক্তব্য কইলো আর কি, নিজের ঘরে নিজে বলে আগুন লাগাইয়া বাড়িতে বাইরে গেছে। নাম কি জানা গেছে কি? নাম হচ্ছে সায়ন দাস, 28 বছর বয়স। এলাকাটার নাম? এলাকাটা কালীটিলা। স্যার, কয়টার সময় হয়েছে ঘটনা, কি আসলে? তার টাইমটা তো কইতে পারতাম না। এই ক্ষয়ক্ষতির পরিমাণ? ক্ষয়ক্ষতির পরিমাণ? ক্ষয়ক্ষতি একটা খাটের উপরে আগুনটা লাগছে আর কি। হাজার খানেক টাকা খরচ হয়েছে। এটা কি পারিবারিক ঝামেলা মনে করেন? একটু বুঝলাম না, নিজের ঘরে নিজে আগুন লাগাই দিচ্ছে। সে কি আছে বাড়িতে নাকি? না, সে নাই। পাড়া প্রতিবেশী আছে, জল দিয়ে আগুনটা নিভাই। Phiyaba kisa chabai se kotor patimungni yak kasu nukhungni borok rok hwnwi. Patimungo aswk deramungo kwlai phano nokni khungsa khat khamwi thangkha hwnwi bo saimankha. Patimungno nugwi amchai gwnangwino uphla kaphla chakha. Teliamurani simi Hironmoini kokthum, Chini Khorang. Integrated Aqua Park swnamnani bagwi haktor haphangni bwkhaktwi khlaijakha puila beremni fund sanction. Hasteo nangmani a production khlainani bagwino naharjakmani o samung bwtang. Phasalo Secretariat-o kaisa kokthum panda khlaiwi o koktwma rwkha hasteni Fishery Minister Sudhangshu Das. Hasteo teibo fish production kwbang khlainani bagwi tang bwtang yago naharjakha. Tamoni bagwi hinkhe hasteo nangmani hai khe a manthokya hwnwi phasalo mohakarokno kokthum panda khlaiwi abo haino kok sakha Fisheries Minister Sudhangshu Das. Abono twino Montri Sudhangshu Das sakha, hasteo bisao nango 1,15,000 metric ton. O bisio nugwi mankha hasteo 85,000 metric ton fish production khlaijakmani. Tei nangmani 35,000 metric ton a tubujakha West Bengal, Andhra Pradesh, Odisha tei Bangladesh ni hwnwi. Aboni bagwino hasteo a nangmani no wansugwi 100 crore ni project submit khlaijakha Union Ministry of Fisheries o. Oboni puila beremni funding sanction khlaijakha 42 crore 39 lakh 94,000. Unakoti hangkorni Kailashahoro swnamjaknai hwnwi sakha Montri Sudhangshu Das. আজকে আপনাদের এখানে বলার মূল যেটা উদ্দেশ্য, 2023 সালে দ্বিতীয় ভারতীয় জনতা পার্টি নেতৃত্বাধীন সরকার প্রতিষ্ঠিত হওয়ার পরে গত 8 তারিখ আমরা শপথ গ্রহণ করি এবং সাবসিকুয়েন্টলি পরবর্তী সময় ফিশারি ডিপার্টমেন্টের মিনিস্টার হিসাবে দায়িত্ব গ্রহণ করার পর থেকেই কি কাজ আমরা করেছি এই রাজ্যের মানুষের জন্য বা এই এক বছরে, এই বিষয় নিয়ে আপনাদের সামনে আমরা আলোচনা রাখতে চাই। গত 8 তারিখেই আমাদের সরকারের এক বছর পূর্তি হয়েছে। তো এই এক বছরের মাথায় ফিশারি ডিপার্টমেন্ট অনেকগুলি কম্প্রিহেন্সিভ পরিকল্পনার মাধ্যমে রাজ্যে মাছের উৎপাদন বৃদ্ধি করার জন্য আমরা কাজ করেছি এবং অনেকগুলি ইনোভেটিভ ইনিশিয়েটিভসও আমরা গ্রহণ করেছি। তার মধ্যে উল্লেখযোগ্য যেটা আপনাদেরকে জানানো খুব বেশি প্রয়োজন, আপনাদের নিশ্চয়ই মনে আছে, in the last press conference, I had spoken about the integrated aqua park, establishment of integrated aqua park. সেই সম্পর্কিত বিষয়ে আপনাদেরকে আমরা জানান দিতে চাই। আপনারা নিশ্চয়ই জানেন যে আমাদের রাজ্য প্রায় 95% মানুষ তারা মাছ খায় বা ফিশ ইটার। স্বাভাবিক কারণে আমাদের রাজ্যে যে পরিমাণ মাছের প্রয়োজন আছে, সেই পরিমাণ মাছ আমাদের রাজ্যে নেই। বর্তমানে আমরা যদি দেখি, আমাদের রাজ্যে প্রতি বছর প্রায় 1,15,000 মেট্রিক টন মাছের আমাদের প্রয়োজন। হোয়ারঅ্যাজ আমাদের রাজ্যে এই বছর আমরা 24-25 যখন আমরা স্টার্ট করছি, তখন আমরা অ্যানালাইসিস করে যেটা দেখেছি, আমাদের রাজ্যে প্রায় 85,000 মেট্রিক টন মাছের উৎপাদন রয়েছে। বাকি যেটা 30,000 মেট্রিক টন মাছ, সেটা আমরা বাইরের রাজ্য থেকে আনি, সেটা বাংলাদেশ হোক, পশ্চিমবঙ্গ হোক, অন্ধ্রপ্রদেশ হোক, উড়িষ্যা হোক, এই সমস্ত জায়গা থেকে এই গ্যাপ পরিমাণ মাছ আমরা ডিমান্ড ফুলফিল করি। তো এই গ্যাপ পরিমাণ ডিমান্ডটাকে যাতে আমাদের রাজ্যেই আমরা উৎপাদন বাড়িয়ে এই গ্যাপটা আমরা ফুলফিল করতে পারি, তার জন্য আমরা একটা পরিকল্পনা নিয়েছিলাম, integrated aqua park. এবং ত্রিপুরা রাজ্যের ইতিহাসে, মৎস্য দপ্তরের ইতিহাসে এই প্রথমবার আমরা এই পরিকল্পনা নিয়েছি, যাতে একটা সার্টিন ওয়াটার এরিয়াকে আমরা ক্লাব করে চিহ্নিত করব এবং সেখানে যাতে এট এ গ্ল্যান্স আমরা অনেক বেশি পরিমাণের মাছ উৎপাদন করতে পারি, তার জন্য আমরা একটা পরিকল্পনা নিয়েছিলাম। প্রজেক্টের নাম ছিল integrated aqua park. সে অনুযায়ী আমরা সেন্ট্রাল গভর্নমেন্টের কাছে সাবমিট করেছি। আমি পার্সোনালি তিনবার আমাদের কেন্দ্রীয় যিনি মৎস্য এবং প্রাণী সম্পদ বিকাশ দপ্তরের মন্ত্রী শ্রদ্ধেয় পুরুষোত্তম রূপালাজি, ওনার সাথে আমরা দেখা করেছি, আমাদের অফিসিয়াল টিম সহ আমরা দেখা করেছি এবং প্রায় 99.99 কোটি, অর্থাৎ 100 কোটি টাকার মতো আমরা একটা প্রজেক্ট সাবমিট করেছিলাম। তার মধ্যে আনন্দের সহিত আপনাদেরকে জানাচ্ছি, সেন্ট্রাল গভর্নমেন্ট সেই স্কিমের উপর এক্সামাইন করে, তারা বিচার বিশ্লেষণ করে আমাদেরকে ইতিমধ্যে 42 crore 39 lakhs 94 thousand, অর্থাৎ 42 কোটি 39 লক্ষ 94 হাজার টাকার স্যাংশন ইতিমধ্যে আমাদের ফার্স্ট ফেজে আমাদেরকে দিয়ে দিয়েছে। আমরা কি করব? Integrated aqua park আমাদের ঊনকোটি জেলায় 17 মিয়ার হাওর, যেটা আপনারা নাম শুনেছেন, এবং আমরা পুরো রাজ্যেই আমাদের deputy director of fishery, তাদেরকে দিয়ে আমরা জায়গা আইডেন্টিফাই করার চেষ্টা করেছি, কোন জায়গাতে মাছ চাষের জন্য বা ইন্টিগ্রেটেড অ্যাকোয়া পার্কের জন্য মানে উপযুক্ত জমি হয়। সে অনুযায়ী আমরা সার্ভের মাধ্যমে এবং সমস্ত অফিসিয়াল বা টেকনিক্যাল যে বিষয় রয়েছে, তার মাধ্যমে আমরা ঊনকোটি 17 মিয়ার যেটা হাওর রয়েছে, বর্তমানে বিসি নগর গ্রাম পঞ্চায়েত এবং ফুলতলি গ্রাম পঞ্চায়েতের যৌথ জায়গা, যেটা চণ্ডীপুর ব্লকের আন্ডারে, ঊনকোটি ডিস্ট্রিক্টের আন্ডারে, সেই জায়গাটা আমরা চিহ্নিত করেছি এবং সেন্ট্রাল গভর্নমেন্টও তার জন্য আমাদের স্যাংশন দিয়েছে। অলমোস্ট 43 কোটি, 43 ক্রোর্স আমরা স্যাংশন পেয়ে গেছি out of 100 crores. First ফেজে এটা আমরা পেয়েছি। তো এটা আমি মনে করি গোটা ঊনকোটিবাসীর জন্য এবং রাজ্যবাসীর জন্য একটা অত্যন্ত সুখবর। এই integrated aqua park কি এবং তার মাধ্যমে কি বেনিফিট আমরা পাবো, সেটা আমি আপনাদেরকে বলার চেষ্টা করছি। Integrated aqua park মানে একটা বড় জলাশয় সেখানে আমরা চিহ্নিত করেছি, যেখানে অলমোস্ট 116 একর জমি, 116 একর জমিকে আমরা আইডেন্টিফাই করেছি, তার এনওসি আমরা নিয়েছি। তার মধ্যে 28 একর জমি গভর্নমেন্ট খাস ল্যান্ড আছে, বাকিটা প্রাইভেট ল্যান্ড। এই প্রাইভেট ল্যান্ড যাদের রয়েছে, তাদের প্রাইভেট যারা ওনার আছে, তাদের সাথে আমরা লিজ একটা এগ্রিমেন্ট করব ফিশারি ডিপার্টমেন্ট, এবং লিজের মাধ্যমে সেই জমিটা আমরা আমাদের এই ইন্টিগ্রেটেড অ্যাকোয়া পার্কের সাথে যুক্ত করব। Abo hai kheno Montri Sudhanshu Das teibo sakha, aro 600 ni simi 700 metric tons fish production khlaijaknai hinwi tei 1300 borok rok samungni sep mannai hinwi. Rajakhor Agulni simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Phasalo kaisa pandani bisingtwi Dosrambari amchaio phiyogwi rijakha Saidar Twisa sub-zonal tangnok. Chati kwthar mwswngwi kwtal sub-zonal tangnokni doglamno phiyogwi rwkha TTADC ni chairman Jagadish Debbarma. Phasalo naithothok kaisa pandani bisingtwi Dosrambari amchaio phiyogwi rijakha Kaichichar Village Committee no twiwi swnamjak Saidra Twisa sub-zonal tangnok. Chati kwthar mwswngwi kwtal sub-zonal tangnokni doglamno phiyogwi rwkha TTADC ni chairman Jagadish Debbarma. Sub-zonal tangnokni doglam phiyogwi rwmani pandao manjakha ADC ni CEM Purno Chandra Jamatia, MDC Ganesh Debbarma, ADC ni Additional CEO Subal Debbarma akosong. Pandao kok sanani thangwi TTADC ni Chairman Jagadish Debbarma tei ADC ni CEM Purno Chandra Jamatia saka. Historical village kwbangma, even mo Dosram kami o wngo, ang aswk kok kolok saliya. Dosram kami bai chini Tiprasani chobani laibuma belai khe gwdaljak. Obo onek kok kolok Dosram kamini okra chakra rok saimano. Tinini chini main je office khuluk rwmani mo uko mo beparo chini CEM, MDC borom gwnang borok details nangkukmani kok saka. Ao jora bai kwthaui ma khaio. Jirania block 1952 salo puila Bharatni Pradhan Mantri Jawaharlal Nehru tongphuru Jirania block udbodhon khaijakmani. Mo Jiraniano chwng Lelama hwnmani. Lelamani bumung sokomowi tabuk abono Jirania khlaikha. Mo Jirania block kaisa tongmani tabuk kaibwswk wngkha. Old Agartala Matabari block, Belbari block, Mandai block, Jirania block. Kaisa block tongmani kaibrwi block wngkha. Jirania thana tongmani kaisa, tabuk Jirania thana kaibwswk wngkha. Bujongnagar, Champaknagar, nini Radhapur, Jirania, Ranir Bazar, tabuk Old Agartala. Kaibwswk thana wngkha ba? Somoi bai, jora bai, nangkukmani step manao. Thik abono chwng naisigwino ADC bo tabuk twrwk twrwk khe chini samung bwtangno romwi tongo. Ang mo kokno kokno repeat khailiya. Tini mo office je tangjakmani bini gurutto twrwk twrwk barinai. Jodi rang kisani bising, power kisani bising, naite naite 40 bosor kai thangkha ADC prosason, tabuk bo chwng 1000 budget ni tolao no samung khlai tonglaikho. ADC no full economics power, prosasonik khomota rwjakya. Tamoni karon? Jug jug romwi twma kwchak, twma kuphur, twma koromo. Jesa sorkarni amolono chwng je kami amchai nukmani, o kami amchaini chehara, o cheharano chehara. Panthoro dristi khainairok nokha saka naisigwi tongo, nokhani twi phaiya khe mai ma boriya wngwi tongo. Borok khaiyani chatok laio. 1.5 lakh, 2 lakh rang khoros khaiwi kaisa seasonal ban thenani porjonto chwng ma leng laio. Abo tamo? Aboni yakni chwng mukti wngna bagwi se mo ADC no phano chwng choba khlai nahalaimani, tabuk bo ekei obostha ko. Tobe tabuk twrwk twrwk agugwi tongo. Chini bubagra je chaitok tongmani, bubagra je game plan khai tongmani, kwbangma chwng nukha, kwbangma netritwo nukha, ao tabuk bubagrani chaitokma bai jodi chwng kukubuino Bharat Sarkar, Tripura Sarkar, Tipra, mo tripartite je chwng accord tongmani, tripakhik je chukti wngmani, mo chukti onujayi jodi land power, jodi historical no chwng repeat khainani hwnkha khe, tinini mo Saidara sub-zonal bo history no repeat khai tongmani kaisa part, abo norok uansuk di. Amtwi hai kheno chwng bwskango tabuk history no repeat khai tubnani, land power, tabuk nini oro political power, social nini economic development, tai nini culture, language, identity. Oborokno twi jodi kukubuino chwng biswas khlaio, abo jodi accord achievement wngkha khe, fulfill wngkha khe, mo Saidara twisa ADC ni sub-zonal office ni gurutto 100 times bari thanai bwskango, abo norok khel narwkdi. Khainani bagwi tei 17ta tongkho. Total chwng 18ta bifurcate khainai hwnwi siddhanto najak. Dolai rogo tongo, nini Unakoti o bo tongo, Gomti o tongo, South o tongo, omo hai khe sara Tripura o chini ADC amchai o tei 17ta sub-zonal kwtal chwng khulokjaknai tongkho, chwng decision najak. 2 din age Tiyari Kosom hwnwi zonal chwng kwtal bifurcate ni inauguration khaikha. Omo hai kheno election pai hai khe twrwk twrwk tei bad baki 17ta sub zonal o kwtal office khaijagwi thangnai. Chini nahormung kaisa no chini additional CO sakha, jonogonni nok gana o chini prosason no bahai khe sep rwui mana. Kaisa birth certificate nanani bagwi chwng hachal hachal sub zonal office o ma thang. Kaisa samungni bagwi, death certificate ni bagwi. Tini chwng oni atta ADC village sani thang hai khe oro to onek forward jaga. Nirok Khumulwngo thang khe aswk hachal si nangya. Nini head office bai bo gana. Tei bo kami amchai o hakchal hakchal tongo. Aro jaga bo chwng khainani bagwi uansukjak. Chini je ADC, chini bubagrani twidulmung bai. Chini bubagra bar bar sao, chini tinini chairman kwtal, kwtal no hoimakha. First, chini Saidra Twisani chairman, bobo kaisa bumung tong thang sinai. Je sub zonal Saidra Twisa kwmai thang hwnkhe le bobo bumung kwmai thang painai. He ba Saidra Twisa tongkha hwnkhe jug jug tong sinai je first chairman oroni swbabo. O amchaini itihas o bobo kawi thangkha. Hwnkhe chini bubagra bar bar sao, daiti khairodi, daiti khairodi. O amchaini borok rok chini MDC bo sai thangkha. Onek deprive o wngwi tongo, communication khaithokya, samung tangthokya. Hai hwnwi no chwng khailaikha daiti daiti no. Tini nok bara rok manlaikha, nailaikha. Chwng chini proposal rwjak tongo. Chini sub zonal office tangnani, zonal office tangnani bagwi chwng asa khlaiwi bwskang rogo chwng khai manai hwnwi khainani bagwi saktharnai. Hwnkhe norok location rok nailaidi, bo jaga location kaham wngnai, bo jaga nok tangnani bagwi suitable jaga wngnai. Omo hai rok ma nailainai. Private land wngkha hwnkhe bahai khe manai, omo hai rok chwng ma nainai. Ba khas land hwnkhe to tei bwsao. Hwnkhe chwng kaisa no naharmung chini ADC, sara Tripura o chini prosason no tei bo nok gana o, nok lang o twlang thangnani. Phiya ba chwng ma nainai je office khulok kha hwnkhe bono office hwnwi chwng respect ma khainai, je office ni staff rok bo haino bahai khe samung kaha khai mano. Sudu ADC headquarter ni rang phaikha de, phaikha de, bo simi ya. Nwng state ni line department kwbangma tongo, oro jaga execution khainai, bono bo ma nainai. Chini ADC ni provision tongo je taxes collection khainani. Chwng recently tax rokni bagwi bo nini trade licensing and control chwng bill pass khlaikha. Hwnkhe 385 item ni thani o chwng tax collect khaimani. Hwnkhe chini sub zonal ni joto doptor tongnai rok, daityo bar tongnai rok, chairman no khobwi joto staff tongnai rok, o sub zonal ni amchaio bo bo item ni thani chwng tax ma, omo hai rokno bo chwng ma nainai. Saidra Twisa sub zonal ni bisingo tongnai Radha Mohanpur, Pochim Radha Mohanpur, Bardhaman Thakur, Dubchora, Madhobari, Bisrambari, Pochim Borjola tei Koyachan Village Committee. Jirania ni simi Probin ni kokthum, Chini Khorang. Phasal sanja jorao TR01T0780 marini khungsa Tata Indica malkhung khungnwi bike no thutai kwlangma bai thwima rajak TSR Jawani bwsajwkno khobwi khorokba. Patimungni yagulo Indica malkhung sonai Police Constable Kishore Karmakar no kasukha police. Patimung Bishalgarh thanani Buarmatha amchaio. Phasal sanja jorao TR01T0780 marini khungsa Tata Indica malkhung bai khe Udaipur Matabari ni simi Rajakhor aguli phaising phai tongmani Bishalgarh thanani malkhung mothornai Kishore Karmakar. Phiyaba belai doi malkhung chalokmani bagwi Bishalgarh thanani Buarmatha amchaio sokpai kheno TR07A6023 tei TR01P9283 marini khungni bike no thutai kwlangmani bai lahar patimungo kwlaikha a Tata Indica malkhung. Abo bai sago dukhu mankha khoroksa TSR Jawani bwsajwkno khobwi khorokba borok. Patimungni yagulo sago dukhu mannairokno rohorjakha Bishalgarh sakham nogo. Phiyaba khoroknwini sak belai hamyani bagwi paithago rohorjakha borokno Agartala GB Hospital tei Hapania sakham nogo. ফায়ার ব্রিগেডের আওয়াজ শুনে দৌড়ে আইলাম। আইয়া দেখি একটা মারুতি আর একটা বাইক, বাড়িতে পড়ে রয়েছে আর কি। আর ওকে ফায়ার ব্রিগেড আইয়া লয়ে গেছে আর কি তারা। রুগী লয়ে গেছে ফায়ার সার্ভিসে? ফায়ার সার্ভিস আইয়া লয়ে গেছে। কোন জায়গায় নিছে কইতে পারেননি? এটা বুয়ামাথা বটগাছ মোড়। মানে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে বুয়ামাথা? বুয়ামাথা। আর রুগীটি কোন জায়গায় নিছে? বিশালগড় হসপিটাল। কতজন আছে কইতে পারবেন নি? তিনজন ছিল, দুইটা বাচ্চা, একটা, মানে তিন চারজন ছিল আর কি। তারা কি বাইকের মধ্যে আছিল? হ্যাঁ, বাইকের মধ্যে আছে। ওই তো বুইয়ার মতো একটা কল আসলো, অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। আমরা অফিসে খবর আসলো, পাইয়ার সঙ্গে সঙ্গে গেলাম, গিয়া দেখলাম একটা, হ্যাঁ, মারুতি গাড়ির সঙ্গে দুইটা বাইকের সংঘর্ষ হয়েছে। গাড়িটা উল্টা সাইডে সরাসরি মারা দিছে। তো আমরা যাওয়ার আগেই বাইকের যা তিন চারজন আছিল খুব সিরিয়াস, তারা পাবলিক গাড়ি দিয়ে নিয়ে আসে। আর আমরা গিয়া দুইজনটা পাইছি, দুইজনটা বিশালগড় গভর্নমেন্ট হসপিটালে পৌঁছে দিছি। এর মধ্যে বাইকের মধ্যে একটা মেয়ে, আরাধা দেবনাথ, আরাধ্যা দেবনাথ, এর বয়স খুব, মানে, খুব সিরিয়াস। আচ্ছা, মানে মোট কতজন আহত হয়েছে এই ঘটনায়? বাইকের মধ্যে মনে হয় চার পাঁচজন আছিল, দুইটা বাইকে, আর আমরা গাড়ির থেকে দুইজনকে নিয়ে আসি। আপনারা প্রাথমিকভাবে কি, মানে কি বুঝতে পেরেছেন কার দোষ ছিল সেখানে? এই সম্পূর্ণ গাড়িওয়ালারই, গাড়িওয়ালার সম্পূর্ণ ডান সাইড, রং সাইডে মেরা দিছে। Belai sago dukhu mannai rok wngkha Koroimura amchaini TSR jawan Niranjan Debnath ni bwsajwk Aradhya Debnath, Gulagati amchaini Ajoy Pal. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। ধনতেরাসের আয়োজনে গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে ধনতেরাস ধন বৃদ্ধি। 3রা নভেম্বর থেকে 12ই নভেম্বর পর্যন্ত অফারে আছে প্রতি গ্রাম সোনার মজুরিতে 25%, হীরের গহনায় 15% ও গ্রহরত্নের মূল্যের ওপর 10% ছাড়। ডেইলি লাকি ড্রয়ে তিনটি স্বর্ণ মুদ্রা, মেগা ড্রয়ে দুটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। রয়েছে আপনার ঘরের পুরনো গয়নার পরিবর্তে নতুন গয়না এক্সচেঞ্জের সুযোগ। ধনতেরাসের অফারের দিনগুলোতে রবিবারেও আমরা খোলা আছি। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, পিএনবির বিপরীতে আগরতলা ও সেন্ট্রাল রোড, শিলচর, আসাম। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Huijak koktwmani bisingtwi phatar hasteo thangnai JK02 AR 3044 marini khungsa truck malkhungni tyre bisingo naitugwi manjakha 96 packets sidi kwran. 96 packets bisingo tongo 151 kg 500 gram sidi kwran. Patimungo malkhung sonai tei bini assistant no romkha Baijalbari outpost ni police. West Tripura achukthani candidate Biplab Kumar Debni pirmungo phasalo Sonamurani Boxanagar Community Hall nogo khwlaijakha BJP bodolni kaisa kokchap panda. Chati kwthar mwswngwi pandano chengsai rwkha hasteni kwcham montri okra Biplab Kumar Deb. Sak sakni nokno hor sunwi nokni kharwi thangkha nokphang Sayon Das. Hor nangmani koktwma mankheno amchaio thangwi soikha khungsa fire engine. Patimung phasal sarigo Telemura thanani Gamaibari Kalitila amchaio. Integrated Aqua Park swnamnani bagwi haktor haphangni bwkhaktwi khwlaijakha puila beremni fund sanction. Hasteo nangmani a production khwlainani bagwino naharjakmani o samung bwtang. Phasalo kaisa pandani bisingtwi Dosrambari amchaio phiyogwi rwjakha Saidar Twisa Sub-Zonal Tangnok. Chati kwthar mwswngwi kwtal Sub-Zonal Tangnokni doglamno phiyogwi rwkha TTADC ni Chairman Jagadish Debbarma. Phasal sanja jorao TR01 T 0780 marini khungsa Tata Indica malkhung khungnwi bike no thutai kwlangma bai thwimarajak TSR jawani bwsajwkno khobwi khorokba. Tabuk koktwma sukrubwi. Phainai 2027 bisini bisingo Tripura hasteo malaria bemar kwrwi khlainani naharjakha uansukmung. Aboni bagwi phainai 14 March ni simi 16 March saltam romwi khlaijaknai Regional Revenue Meeting. Phasalo Secretariat o kaisa koktwma panda khlaiwi o saklaimung rwkha Union Ministry of Health and Family Welfare bedekni National Insect Borne Disease Division ni Joint Secretary Rajiv Maji. A salni koktwma panda o manjakha Ministry of Health and Family Welfare bedekni Joint Secretary Binoy Bhushan Das tei Health and Family Welfare Society ni Member Secretary Doctor Nupur Debbarma. Review meeting कर रहे हैं। GFATM states हैं, उनमें त्रिपुरा भी एक state है। ये malaria elimination के लिए एफर्ट्स हैं हमारे भारत सरकार, राज्य सरकार के। देश को मलेरिया मुक्त करना है। पूरी तरह से 2030 तक देश मलेरिया मुक्त हो जाएगा। जैसा कि आप सभी को पता है, त्रिपुरा में मलेरिया के मामले बहुत आते हैं। कोशिश है राज्य सरकार की और भारत सरकार की कि त्रिपुरा को अन्य राज्यों के साथ ही मलेरिया से मुक्त किया जाए और इसी प्रयास के रूप में ये regional review meeting हमने यहाँ रखा है। यहाँ लोगों को सेंसिटाइज किया जा रहा है, सारे ऑफिसर्स को, highest authorities state की इसमें पार्टिसिपेट कर रही है। इस National Centre for Vector Borne Disease Control की डायरेक्टर यहाँ है डॉक्टर तनु जैन, जो लीड कर रहे हैं, टेक्निकल लीड है वो डॉक्टर तनु जैन है। She is director of NCVBDC. Administratively इसका इनॉग्रेशन भारत सरकार के Additional Secretary and Mission Director ने इस regional review meeting को इनॉग्रेट किया। आप समझ सकते हैं कि कितना इम्पोर्टेंस दिया जा रहा है regional review meeting और National Malaria Eradication Elimination Programme। सरकार की कोशिश है कि इसे हम, जैसे मैंने बताया, 2027 तक ज़ीरो ट्रांसमिशन लेके आएं। राज्य सरकार के वरिष्ठ अधिकारी, बड़े अधिकारी, स्वास्थ्य सचिव, यहाँ श्री किरण गित्ते जी भी मौजूद थे, एडिशनल सेक्रेटरी हमारे जो एमडी एनएचएम के प्रभार में हैं, वो खुद यहाँ पे हैं, अभी मेरे साथ बैठे हुए हैं। वरिष्ठ अधिकारी जो कार्यक्रम से जुड़े हैं, इस प्रोग्राम के जो टेक्निकल हेड हैं डॉक्टर प्रणव ज्योति भुइयां हमारे साथ बैठे हुए हैं। ये सब लोगों का मिलकर के यही प्रयास है कि हम देश को मलेरिया मुक्त करें, इस राज्य को मलेरिया मुक्त करें। उसके लिए जो कुछ विशेष अभियान चलाए गए हैं, उसमें है कि एक नई रणनीति जो हमने न्यू स्ट्रेटजी बनाई है, उसके हिसाब से national strategic plan launch कर दिया गया है और active case detections बढ़ा दिए गए हैं। Rajakhor Agulni simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Jono waisa khlai kokthum panda simi khlai Lok Sabha chongbarni pirmungno yak kaknani naikha Congress tei bini bedek bupra Motha. Phasalo haino hai kaisa kokthum panda khlaiwi kok bai simino dalbidal samung bwtang naharkha Youth Congress tei NSUI Motha. Char sal saringni damtham jorao saklaijaknai Lok Sabha chongbarni salmari tei kisaswk Bidhan Sabha achukthaini chongbarni salmari. Chongbarino kitingwi yaksi bodol CPM tei BJP kwbangma sal swkangno habao ongkhor phano tabukbo party office o simi achugwi jono waisa kokthum panda khlaima bai simino Lok Sabha chongbarni samung bwtang naharnani nai tongkha haste Congress. Sal kisa swkango alka alka Mohila Congress tei haste Congress bodol kokthum panda khlaimani yagulo phasalo haino hai kaisa kokthum panda khlaiwi kok bai simino Lok Sabha chongbarni dalbidal samung bwtang naharkha Youth Congress tei NSUI Motha. কিছু খুব গুরুত্বপূর্ণ এবং অ্যালার্মিং কিছু তথ্য পেশ করব। আমরা সকলে জানি যে রাজ্যে একটি জুমলাবাজ সরকার চলছে, যে সরকারের মাধ্যমে মানুষদেরকে দিনের পর দিন ভুল তথ্য ও ভুল প্রতিশ্রুতি দিয়ে যুবকদের জীবনের সাথে ছিনিমিনি খেলা হচ্ছে। আমরা দেখেছি রাজ্যের শিক্ষা ব্যবস্থা ভেঙে পড়েছে। আমরা দেখেছি রাজ্যের প্রায় 90% স্কুলে শিক্ষক নেই। আমরা কিছুদিন আগে সংবাদ মাধ্যমে একটি এপিসোড দেখেছিলাম, যারা স্কুলের মাঠে কিছু বাচ্চা পড়াশোনা করছে এবং সেই স্কুলে টিচার নেই, সেই স্কুলে ব্লুটুথের মাধ্যমে একটি সাউন্ড বক্স রেখে সে দিয়ে পড়াশোনা করানো হচ্ছে। আজকে রাজ্যে বেকারত্বের হার রেকর্ড ছোঁয়া। আমরা যদি দেখি, দেশের হার 10.4% আর রাজ্যের হার 14.7%, নর্থ ইস্টের মধ্যে দ্বিতীয়, যেটা কখনো ইতিহাসে ত্রিপুরাতে কখনো এই চিত্র দেখিনি। আমাদের প্রশ্ন যে রাজ্যে যখন শিক্ষক সংকট, রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী তখন মাঠে মাঠে গিয়ে ক্রিকেট বল দিয়ে ক্রিকেট টুর্নামেন্ট উদ্ঘাটন করছেন। রাজ্যে বেকার ঠকানোর খেলা, এই মেইন লিডটা সরকার নিজে না নিয়ে কার মাধ্যমে করাচ্ছে? টিপিএসসি, টিআরবি, জেআরবির মাধ্যমে। তারা করছে প্রশ্ন সিলেবাস বহির্ভূতভাবে বা এটা বা ওটা, চাকরি আর হচ্ছে না। এবং সবশেষে কিছুদিন আগে ত্রিপুরা ইঞ্জিনিয়ারিং সার্ভিসের, সেটাও সিলেবাস বহির্ভূত। বহু বছর পর কিছু পদ হয়তো পূরণ হতো, সেই ইঞ্জিনিয়ারিং সার্ভিসের আর চাকরি হবে না। জেআরবিটি নিয়োগের মাধ্যমে একই জিনিস প্রমাণিত হয়েছে, 430টি পদ বাইরে চলে গেছে, ওয়েটিং লিস্ট রাখা হয়নি। এবার আসুন টিসিএস টিপিএস 35টি পদে সিডিপিও, প্রায় 4.5 বছর পার হয়ে যাচ্ছে, এখনো চাকরি হচ্ছে না। 6 বছর হচ্ছে কম্বাইন্ড মিসেলেনিয়াস পরীক্ষাই নেওয়া হচ্ছে না। এডুকেশন দপ্তরে যেখানে আমাদের চাকরির একটা বিশাল, সেই শুরু থেকে ত্রিপুরা রাজ্যে, সেখানে আমি ইতিমধ্যেই বলেছি, এনসিটিই নির্দেশিকা জারি করে দিয়েছে যে প্রাইমারি টিচার হতে গেলে 12 পাস এবং ডিএলএড থাকতে হবে। এসটিজিটি, এসটিপিজিটি নিয়োগেও সংরক্ষণ নিয়ম বহির্ভূতভাবে হওয়াতে বন্ধ হয়ে গেছে। আর সবশেষে যেটা বলবো, রাজ্যের প্রাথমিক স্কুলগুলিতে শিক্ষক সংকট আপনারা জানেন প্রচুর। বর্তমান সময়ে আমরা কাগজটা আপনাদের দিয়ে দেব, 13,000 জন শিক্ষক রয়েছে, 24,000 পদ আছে, তার মানে প্রায় 14,000 পদ খালি পড়ে রয়েছে। Rajakhor Agulini simi Pronomni kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei haktorni koktwma saimana bagwi choye naitongdi Chini Khorang. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। পুস্তক প্রেমীদের প্রতীক্ষার অবসান ঘটিয়ে 21শে ফেব্রুয়ারি থেকে হাপানিয়ার আন্তর্জাতিক মেলা প্রাঙ্গণে শুরু হচ্ছে 42তম আগরতলা বইমেলা। এই মেলা চলবে 5ই মার্চ পর্যন্ত। প্রতিবারের মতো এবারেও রাজ্যের ঐতিহ্যবাহী বইমেলায় দেশ বিদেশের প্রতিষ্ঠিত প্রকাশকরা তাদের বইয়ের ডালি নিয়ে সাজিয়ে তুলবেন মেলা প্রাঙ্গণ। রাজ্যবাসীর প্রত্যেককে এই মেলায় সাদর আমন্ত্রণ। তথ্য ও সংস্কৃতি দপ্তর কর্তৃক প্রচারিত। Pani sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ বিবাহ উৎসব 17ই জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2024। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 50% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, 7% ছাড় গয়নায় হীরের মূল্যের ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি সোনা ও হীরের গয়না কেনাকাটায়। সাপ্তাহিক লাকি ড্র, হীরক খচিত স্বর্ণ মুদ্রা, mega lucky draw, হীরের নেকলেস। শুভ বিবাহ উৎসব 17ই জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2024। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, কামান চৌমুহনী ইউকো ব্যাংকের বিপরীতে, আগরতলা। রাজশ্রী জুয়েলারি, চম্পকনগর, পশ্চিম ত্রিপুরা। संकल्प ही साहस, संकल्प ही सेना, संकल्प ही ज्योति, संकल्प सवेरा। প্রধানমন্ত্রী শ্রী নরেন্দ্র মোদীর দূরদর্শী নেতৃত্বে গত এক দশকে ত্রিপুরা অনেক কিছু অর্জন করেছে এবং নতুন সংকল্পের সমৃদ্ধির দিকে এগিয়ে যাচ্ছে। अब त्रिपुरा में विकास का डबल इंजन परिणाम दे रहा है। मुझे त्रिपुरा की जनता के सामर्थ्य पर पूरा भरोसा है। विकास की गति को हम और तेज करेंगे। এমনকি স্বাধীনতার কয়েক দশক পরেও ত্রিপুরার লক্ষ লক্ষ কৃষক মহাজনদের কাছ থেকে ব্যয়বহুল সুদের হারে ভুগছিল। সংকল্প ছিল কৃষকদের অর্থনৈতিক মুক্তি। আজ কিষাণ সম্মান নিধি দ্বারা ত্রিপুরার 2 লক্ষেরও বেশি কৃষক আর কিষাণ ক্রেডিট কার্ডের মাধ্যমে 1.5 লাখ কৃষক ঋণের দুশ্চিন্তা থেকে মুক্তি পাচ্ছে। এক দশক আগে পর্যন্ত ত্রিপুরার লক্ষ লক্ষ দরিদ্র মানুষের নিজস্ব ব্যাংক অ্যাকাউন্ট বা বীমা ছিল না। সংকল্প ছিল আর্থিক অন্তর্ভুক্তি বাড়ানো। আজ ত্রিপুরায় প্রধানমন্ত্রী জনধন যোজনা 10 লক্ষেরও বেশি জনধন অ্যাকাউন্টধারীকে ব্যাংকিংয়ের সাথে সংযুক্ত করছে। আজ 3 লক্ষ 80 হাজারেরও বেশি ত্রিপুরাবাসী জীবন জ্যোতি বীমা যোজনা থেকে, 10 লক্ষেরও বেশি ত্রিপুরাবাসী সুরক্ষা বীমা যোজনা থেকে এবং 1 লক্ষ 90 হাজারেরও বেশি সুবিধাভোগী অটল পেনশন যোজনার মাধ্যমে স্বস্তির নিঃশ্বাস ফেলছে। একটা সময় ছিল যখন ত্রিপুরার লক্ষাধিক দরিদ্র মানুষ তাদের ঘরের জন্য আকুল ছিল, সংকল্প ছিল তাদের জন্য একটি বাড়ি নির্মাণের। আজ ত্রিপুরায় আবাসন যোজনার মাধ্যমে 3 লক্ষেরও বেশি পরিবার তাদের নতুন বাড়িতে গর্বিতভাবে বসবাস করছে। একটা সময় ছিল যখন রাজ্যের মহিলারা উনুনের ধোঁয়ায় জীবন উৎসর্গ করতেন, সংকল্প ছিল তাদের জীবন ধোঁয়া থেকে বাঁচানো। আজ উজ্জ্বলা যোজনা ত্রিপুরার 2.5 লক্ষেরও বেশি বাড়িকে উজ্জ্বল থেকে উজ্জ্বলতর করে তুলছে। ত্রিপুরার 5 লক্ষেরও বেশি মা বোন, যারা প্রতিটি আর্থিক প্রয়োজনে অন্যের উপর নির্ভরশীল ছিল, আজ সংগঠনের মাধ্যমে সমৃদ্ধির পথ প্রশস্ত করছে। এক দশক আগে ত্রিপুরার দরিদ্ররা অপুষ্টি ও রোগের মুখে অসহায় ছিল। সংকল্প ছিল প্রত্যেকেরই সেরা স্বাস্থ্য সুবিধা পাওয়া। আজ ত্রিপুরার 13 লক্ষেরও বেশি অভাবী মানুষকে 5 লক্ষ টাকার বিনামূল্যে বীমা দেওয়া হচ্ছে। 5 লক্ষেরও বেশি দরিদ্র মানুষের জন্য আয়ুষ্মান ভারত স্বাস্থ্য অ্যাকাউন্ট খোলা হচ্ছে। প্রায় 3 লাখেরও বেশি শিশু ও নারীকে পুষ্টি দিয়ে সুস্থ করে তোলা হচ্ছে। আজ ত্রিপুরার দরিদ্রদের বিনামূল্যে খাদ্যশস্য দেওয়া হচ্ছে। স্বাধীনতার কয়েক দশক পরেও ত্রিপুরার বঞ্চিত শ্রেণীকে বিশুদ্ধ জল পেতে মাইলের পর মাইল হেঁটে যেতে হতো। সংকল্প ছিল ত্রিপুরার প্রতিটি ঘরে ঘরে স্বচ্ছ জল পৌঁছে দেওয়া। আজ ত্রিপুরার 5 লক্ষেরও বেশি বাড়ি সরাসরি কল থেকে জল পাচ্ছে। আজ ত্রিপুরায় জমির মালিকদের তাদের সম্পত্তির মালিকানা দেওয়া হচ্ছে। প্রণাম যোজনা ও ন্যানো সার দিয়ে ক্ষেত শস্য শ্যামলা করা হচ্ছে। আজ এখানকার কারিগররা বিশ্বকর্মা যোজনার মাধ্যমে তাদের